Si nou kalkil bien, nou bizin inspir nou ar taktik kameleon. Sa bebet la, li ena kapasite pou kamoufle limem dan lanvironnman pou ki li res an sekirite. Nou, pa ti a mal si nou kamoufle bann eyesore pou nou pas bann mesaz pozitif. Se inpe lespri ONG Partaz enn Sourir. Zordi, zot Savann. Zot inn vinn explik a District Council ek bann fors viv ki zot lide ete. Mwa, mo enn abitan de Savann, mo abit Ataliak, e kan mo pe pas dan mo landrwa, mo pe pas dan mo lekol, mo pe trouv mo lekol, mo lekol sa, hein, mo ena laba mem, mo trouv li dan leta ki li ete, so miral, kouma li ete, mo panse ena boukou zafer nou ti kapav fer. Mo panse lakreativite dezanfan, nou ti kapav met li an valer, nou ti kapav servi li pou mem pa, nou pe dir anbelir, wi, me ena bann mesaz ki nou kapav fer pase atraver sa bann miral la. Nou kapav ena bann zoli, bann bonbon zafer, nou kapav servi bann zanfan mem, lezot desann zot, zot kreativite desi. Be, se kiksoz ki nou pa ankor trouve e ki la nou anvi fer li, nou pe vinn an avan, e se sa ki Partaz enn Sourir pe anvi fer. Nou pe anvi pas sa bann mesaz la dan tou bann landrwa ki nou ena. Donk, seki nou ena lintansion de fer dan vilaz de Savann, li enn tipe parmi nou proze ki mo ti prezante o nivo internasional. Bann kolektivite lokal ek bann fors sosial ek ekonomik finn ekout avek atansion prinsip de Partaz enn Sourir, enn proze anbelisman ki ena potansiel pou relev moral ek mantal tou enn sakenn. Awareness ki nou kapav amene atraver embellishment campaign. Votre première réaction quand vous entendez ce genre de projet qui est présenté à la communauté ici ? Alors ouais, je trouve bien d'inclure les artistes, les artistes qui sont souvent bien oubliés, mais là c'est bon, c'est bien de les remettre un peu sur le, porter un peu d'importance à l'art. Donk, la, li enn tipe plis. Zot anvi konpran kouma nou pe resi rasanble tou sa bann artis la. Bann artis, zot pe vinn an avan, zot vinn partaz zot talan, be, ki nou pe kapav ofer a sa bann artis la, ki bann la ki pe gagne lasatisfaksion deryer, nou resi partaz seki bann artis resanti osi kan zot fini konplet sa travay la. Parski wi, dan Lasavann, c'est une toute première, me nou deza inn fini fer enn program ki fini deroule street art par Cap Tamarin. Nou gagn bann post de sa bann artis la, nou kone kouma zot resanti, lafierte dayer, e kouma zot pe kapav kontribie pou anbelir osi bann landrwa ki ena. Non seulement d'écouter ce genre de proposition, mais en même temps d'être partie prenante aussi. Oui, oui, c'est important pour nous de participer à ce mouvement, d'autant plus qu'un des thèmes de notre vision est celui de l'inclusion. Donc, la Vijaya partageait tout à l'heure là qu'elle voulait aller chercher des gens dans le village et les faire venir et d'apprendre ce street art là. Donc pour nous, c'est super important de pouvoir mettre à disposition plein mieux pour participer à ce mouvement. Li pou okip enn batiman ki nou pou donn li, e la, li pou travay lor bann tem ki nou donn zot pou travay. Nous voulons former les jeunes des villages avoisinants autour de l'agriculture, de l'agriculture raisonnée. Donc on va mettre en place un programme de formation avec la Chambre d'agriculture et le RTC. Donc nous voulons recruter une trentaine ou même une quarantaine de jeunes à participer à ce programme de formation. Donc, encore une fois, l'inclusion est un de nos piliers de notre stratégie. Defwa, kan nou pas dan le semin mem, larout prinsipalman, ena bann plas ki ou trouve ki swa li enn terin ki abandone, swa li enn terin ki la depi dezane, ki zame ki inn netwaye. Me avek sa program, seki nou pe dir pou fer la, li osi enn fason pa selman pou netway sa bann terin la, me li pa pou enn abri pou bann voler ou bann droge osi. Bann mir ki inpe vid, nou kapav servi zot pou, kouma dir, sansibiliz tout lapopilasion, swa par bann kanpagn de sekirite, bann kanpagn danbelisman mem, ou mem bann kanpagn de sante. Aktielman, nou ena boukou bann ka daksidan ki pe ogmante lane an ane. Me sa ti pou enn de bann tem ki ti pou apropriye pou se zour-si. Living is giving. Kone ki vedir, mo pe pase dan sime, mo trouv enn ta dimoun, me mo pa kapav partaz enn sourir ar zot. Kifer? Parski petet kapav ena enn tabou deryer. Ay, sa madam la pe riy ar mwa, pa kone kifer. Mo pe al aste enn zafer dan enn laboutik, mo retrouv li dan sa sitiasion la pa mal de fwa, ke mo pa trouv enn bonzour, mo pa trouv enn mersi, mo panse nou pe perdi enn tipe lasaler imenn, nou pe perdi enn tipe bann valer, nou bann valer ki nou sipoze pe pran avek nou, pe al devan, pe montre nou bann tipti, be, nou trouv nou pe perdi sa. Be, lerla nou dir koumsa, be, nou vinn an avan, nou esey fer kiksoz, nou ena antet ki nou anvi fer, nou anvi partaze, nou anvi partaz lazwa, nou anvi partaz nou sourir, nou anvi ki tou dimoun santi li bien dan so lapo. Mem si 10 segonn, me si mo kapav fer ou riy ar mwa, ok, I am happy. Mwa, mo bien kontan, mo pe al lakaz. Mo kone mo'nn fer, mo'nn partaz kiksoz azordi. Pou partaz enn sourir, nou pa neseser et ris. Par bann peti akt de zenerozite, nou zis kapav partaz enn sourir avek ninport ki. Se bann zafer ki nou fer dan lavi de toulezour e mintnan nou anvi partaz enn tipe plis e nou anvi sansibiliz popilasion osi a le fer. Se petet lokazion ki vinn devan mwa, ki, kouma dir, li bring an happiness from within. Dan mo parkour profesionel, mo'nn kotway boukou, boukou dimoun. Mo dir ou, savedir de profesion, mo vinn depi enn managerial background. Be, mo'nn pick and choose tou bann dimoun ki mo kone, zot ena sa leker done oubien fer kiksoz de bien. Selflessly, they would do anything for anyone. Zot pa pou kestione, zot pa pou vinn dir ou, be non, ayo, kifer mo bizin donn li, kapav li kapav pov, me papa la, li enn droger, li, kifer mo bizin donn li. Donk, sa bann dimoun la, zot pena sa bann kalite mantalite la. Donk, mwa, mo'nn al apros sa bann kalite dimoun ki mo kone la. Mo'nn amenn zot la. Mo'nn met propozision devan zot, mo dir zot, bon, mo kone zot deza ena leker la. Mo kone zot kapav fer li, be nou fer li. Ki zot panse? Nou amenn tou sa bann dimoun la ansam, kre bann fresk miral ki kapav an mem tan edik lasosiete, anbelir seki. Eben vwala, nou la azordi dan District Council de Savanne avek nou proze kot nou pe anvi fer bann fresk miral, nou pe anvi revaloriz bann valer ki nou bizin dan lavi, nou pe anvi ki bann zanfan amenn zot enn tipe plis ver lakreativite. Azordi, nou pe get enn ti kout lemond travay ki pe arive, hein, apre le Covid. Mwa, momem, mo enn pasione, mo ti bien kontan fer art, mo ti bien kontan lapintir, me mo paran inn pous mwa ver akademik enn tipe plis. Parski, bon, si nou tann li inpe partou, lapintir, desin, pa pou ranpli vant, ou bizin al travay. Se sa kote la osi ki mo anvi touse, kouma lapintir kapav ena very valuable contribution to the society. Li deza la, nou pa trouv li parski nou pa met li an valer. Be la, mo pe bien kontan pou regroup tou sa bann artis la, les zot fer sa travay la. Li pe vinn atraver volontarya, me ou imazine konbien kiksoz nou kapav fer, konbien mesaz nou kapav fer pase, kifer zis bann lekol, kifer zis Savann, poukwa pa Lil Moris an antie, poukwa pa dan lezopito, bann, nou pe dir, bann lasal bann zanfan, pediatrik, District Council, li pe aport nou so soutien dan lafason ki li pe donn nou approval pou nou pe kapav fer, li pe donn nou sa platform la pou bann artis ek pou nou osi. Be, li enn premier, nou kapav fer enn revolision dan Moris an antie, si nou ena lide, si nou ena kreativite, si nou kapav inove. Kelke semenn pli tar, bann animater Partaz enn Sourir finn resi mobiliz enn group dimoun pou redekor miray lekol primer La Flora. Enn sel kout, mood dan vilaz sanze. Malgre enn letan grigri, zot inn amenn lesourir. Nous sommes de Fellowship First Aiders, enn asosiasion de sekouris. E zordi nou fer enn travay sosial. Nou, se pa zis sov lavi dimoun, me se osi fer enn bien a lakominote. E la, nou vinn penn enn ti miray pou bann zanfan isi. Zot abitie donn koudme koumsa? Wi, nou fer tou kalite dibien a lakominote, ki ale dimoun fer prevansion, dan ninport ki fason. Par noumem, nou santi nou mie ki nou pe amenn enn kiksoz a lasosiete. ki kan enn dimoun pe pase, pe get nou miray, me li ena enn ti sourir kan li pe get sa bann zanfan la. Me sa isi, se nou travay ki fer sa, e kan dimoun pe get sa, be nou santi nou fier enn tigit. Ena enn group zenes avek bann ONG ki vinn donn enn koudme, koumadir, pou refer inpe le koudey de lekol. Mo trouv ou pe get sa, koumadir, ou pe kontan sa pe arive. Interesan, wi. Wi, se vreman, mo kontan parski nou vilaz pe vinn zoli, lekol, sirtou lakour miray. Lakour miray lekol pe vinn zoli. E sa, vreman, pa zis pou mwa, pou tou bann abitan. Lapel, le demars inn port so frwi, zot inn koumans redekore azordi. Wi, nou inn koumanse. E la, ou pe trouv avek nou, nou ena enn lekip de Polytechnique ki la, nou ena enn angel ki prezan, nou ena kelke manm du Village Council, nou ena asosiasion de zenn ki reprezant enn lekip sosial dan La Flora ki la, PTA de lekol e la osi. Be, avek koudme tou lemonn, nou resi realiz seki nou ti ena zis dan nou panse zordi. Be, sa, pou mwa, enn gran sikse, enn gran proze. Mo bien kontan ki nou pe resi koumanse debite la. Kouma nou retrouv ou isi? Normalman, se lasosiasion ki inn vinn anver nou, inn demann nou enn ankourazman, enn sipor, si nou bann etidian kapav ed zot pou ki aport enn kontribision a sa. E la, nou dir, be, poukwa pa, wi, nou vini, nou donn zot enn koudme e ankouraz zot sa kontigne propaze pou bann lezot personn osi aprann seki nou pe fer. E zot, si zot kapav fer sa dan zot landrwa, nou, o nivo de Polytechnics Mauritius, nou zwenn nou avek lorganizasion Enn Rev Enn Sourir avek enn angel pou partaz nou sipor dan kontribision pou lanbelisman de landrwa. E o nivo de linstitision, nou ena nou bann aktivite, Polyco, Polycas, kot Polycas, se lakreativite, laksion e servis. E la, nou aport nou kontribision, kouma ou pe trouve, nou met nou o servis de lekol, de l'ONG e de lasosiasion. Si tou sa bann dimoun ki la azordi isi, zot pa pe gagn enn lapey alafin lazourne, zot pa pe gagn nanye, se zis sa satisfaksion intern ki zot ena, nou pe fer kiksoz de bien pou lasosiete, sa mouvman sosial la, sa se kiksoz ki nou tenir a ker. E kan mo pe pran sa, mo pe al lakaz, pena personn ki pey mwa pou fer mwa gagn sa kontantman ek sa satisfaksion ki mo ena zordi la. Partaz enn sourir la, li reprezant mwa mem sa, mo koumsa, mwa se mo personalite. Be, vwala, nou dir, nou rewire nou subconscious brain, nou mind. Mwa, I am happy, always. Kan ou ti zanfan, ki ou ti pe fer ou? Be, mwa osi, mo ti interese ladan, me selman nou pa'nn gagn lokazion, parski nou pa ti telman gagn lokazion, pe nou pa'nn resi. Me zordi, bann zanfan pe gagn tou bann lokazion, zot pe resi fer bann travay ki bizin. Mo vreman kontan ki zot la, mo vreman kontan ki zot pe fer sa mesaz la pase, e mo anvi ankor plis dimoun zwenn nou, vini donn enn koudme, nou partaz enn sourir nou tou ansam. Ou kone lavi, li enn parkour ant B avek D. Birth and death. Omilie, nou ena enn C. C la reprezant the choice. So I choose to be happy and I choose to share this happiness avek tou lemonn.